enne oli disc golf ikka? Enne oli disc golf ja läbi disc golfi siis tutvusimegi. Et 2017 Chili disc golfi kevadpäevad äkki olid piiril. Ja. Ja. Ja siis seal tutvusime. Põhimõtteliselt igal võimalusel minu arust. Nii palju kui tervis lubab. Ja. Kui jälle mingit vigastust ei tule. Ja. Aga jah, peaaegu iga päev. Elva. Eestis noob, kõrvema on kindlasti, väga hea rada. Ära nüüd sega vahele, Olster Polli mulle meeldib. Siin alutaguse, mäetaguse loomulikult. Teie see nimekirja on päris pikk. Ja mina tahaksin väga kiita Kiiu rada selles mõttes, et väga korras ja väga suur tööl see ära tehtud Eesti ilus. Seda küll. Seal on rajaldaja teil ikka väga tubli tööd. Mul oli tegelikult kolm tükki, aga kui nüüd võtta, et mille ma seal pakis, siis esimesena välja võtsin, oli äkki Innova Vulkan. Ma päris esimest ei mäleta, mis mul oli, sest et ma viskasin nüüd üsna kiiresti kuskile tiiki. Aga mida ma mäletan, oli Nõmmel kunagi üks võistus, kus oli kahekette võistus, seal oli balista ja siis see pure putter. Pure, et ma kasutan siia maani, balista on ammu kotis kadunud, aga see oli üks esimesi küll, mis mul oli nagu. Põnev on, väljakutsuv ja avastab palju uusi kohti võistlemas käies. See on hea võimalus liikuda, kui väga nagu muud sporti ei jaksa teha. Siis kindlasti see hasartis endaga võistlemine ja eks seltskond on ka mega mõnus Eestis. Järvakandi karikasarja etapi tahaks kaasa teha. Lõuna-Eestis pidi vist Jako midagi seal korraldama ja siis loomulikult Elva Challenge. EDGL sarjad, Elva Challenge on põhiline ja seda, mida ootame. Mina mängin sulgpalli talpeva ajal siis. Mis mul veel? Lauamängud. PlayStation. See lisaküsimus juurde, et millega jõuab tegeleda, see on väga hea, sellepärast, et ega väga jõua. Aga hoopisid on loomulikult, et mina näiteks teen kunsti natukene, maalin graafikat ja natuke kirjutan. Natukene, ma ei tea, muusika on selline tugev kirg, aga jah, vähe jõuab nagu muuga tegelikult tegeleda. Ma arvan, et paari aasta tagune mäetaguse karikasarja võit. Etapi võit siis. Amatöörides. Minul on kindlasti eelmise aasta tüüni võistlus, kus ma oma divisioni siis ära võitsin. See oli selline kõva ronimine esimese päeva väga-väga kehvast tulemuses, siis ikkagi viimasel päeval esikoht. Võtaks kombinatsiooni nendest mõlematest. See on pikkad pargirajad, puised, väga mõnus oleks. Pikkad puised. Ja, et saab distantsi visata ja täpsus saab ka olema. Ja, no hetkeseisul minul on kindlasti lagedad rajad, sest et täna ma veel olen ikkagi õppimisprotsessis ja ei lähe alati nii täpselt, nii et ei taha puidu. No Aivo vist jälgib natuke rohkem. Ma jah, vaatan neid usavõistlusi järgi ja samamoodi soomemasid, et kui kuskil ikka midagi filmitakse, et siis hoian kursis ennast sellega, et kes võitis ja kes mängis. Mina vaatan peamiselt naiste võistlusi. Sadum on. Jah. Ma arvan, et paar sada võib küll olla. Jah, kas korralik riiul ja siis mul on terve auto veel täis ja siis sul ka. On ka, jah. Ja ikka kõvasti. Vist ei tule, sellega on jah, elu seotud. Jah, selles mõttes ikka kodused teemad väga palju on just disc golfi teemal. Jah, kui suures on? Jah, seda me arutasime jah, et kuigi me tegelikult mängime erineva tootja ketastega, minul on siis Trilogy ja Aivol on Prodigy ketted, aga Kore on... No mul on kõike. No sul on kõike, jah.
aga kore on küll see, mida, mis meil mõlemal on olemas, mis on minust kuldketas. Mina ka viskan oda hea meelega. Ärge karke mängida ja ärge karke abi küsida, kui on vaja. Mina ütleks seda, et ärge kartke proovida uusi asju, kui teile öeldakse, et kui keegi kogenud mängija näiteks annab nõu, et siis tihti minnakse ikkagi selline mugavustsooni tagasi ja ei õpita seda uut asja, et kindlasti tasuks nagu proovida neid, mida räägitakse. Kohtume Elvas! Kohtume Elvas!